Bienvenue dans ce guide technique sur le Asus F509DA. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons aborder un problème fréquent, un bruit étrange provenant de votre Asus F509DA. Ce bruit peut être dû à plusieurs causes, notamment un ventilateur encrassé ou un composant défectueux. Si vous ne réparez pas ce problème à temps, cela peut entraîner une surchauffe de votre appareil et des dommages plus graves. Prévenez-le en agissant rapidement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'un aspirateur à main, et éventuellement d'un nouveau ventilateur. Assurez-vous également d'avoir un espace de travail propre et bien éclairé. Pour commencer, éteignez votre appareil et débranchez-le. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis du panneau arrière de votre Asus F509DA. Une fois les vis enlevées, utilisez le tournevis plat pour délicatement faire levier sur le panneau afin de l'ouvrir sans endommager le châssis. À l'intérieur, localisez le ventilateur. Typiquement, il se trouve près du processeur. Vérifiez visuellement s'il y a de la poussière ou des débris qui pourraient bloquer son fonctionnement. Pour l'extraire, déconnectez les câbles qui le relient à la carte mère. Faites attention aux câbles voisins pour ne pas les endommager. Une fois déconnectés, retirez les vis qui maintiennent le ventilateur en place. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Après avoir retiré le ventilateur, nettoyez la zone environnante avec l'aspirateur à main pour éliminer la poussière accumulée. Installez le nouveau ventilateur en le plaçant dans son emplacement et en le fixant avec les vis. Reconnectez les câbles en vous assurant qu'ils sont bien en place. Une fois tout cela fait, replacez le panneau arrière de votre Asus F509DA et revissez-le soigneusement. Pour vérifier que tout fonctionne, allumez votre appareil et écoutez si le bruit a disparu. Cela devrait améliorer le fonctionnement de votre ordinateur. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement votre appareil et à surveiller son bruit. Si vous entendez à nouveau des sons inhabituels, n'attendez pas trop longtemps pour agir. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.